من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. ومن جدد التبليغ من بعد ما درى وقام على حد الشريعة آمرا وحدث كلا قدر فهم ويسرا، منير بما قد قاله سيد الورى: به بلغوا عني أتته الصحائح، فإنك إن أنذرتهم خف غلظهم، فإنك إن بشرتهم مال جلهم، فإنك إن خوفتهم تاب بعضهم، فإنك إن بلغتهم باء عذرهم، فساقيهم المولى وإنك جادع. Imam Bukhari wi: باب وجوب الصفا والمروة. Baabol ɗo ngol ɗo janngina, waato wajibaaki Safa wal Marwati, be Marwa. Waajibi to goɗɗo hijjan, hijju maako timminataako sey to o yehi Safa, o yehi Marwa. Bukhari: وجعل من شعائر الله. Wajibaaki yahuki Safa be Marwa ɗo, kanjum ɗum waɗaama iggo e alaamaaji diina Allah. Ko في شعائر الله man ɗo, ɗum waɗaama nder kuuɗe hijju. Doole on kanjum ɗum wona nder kuuɗe hijju. To haa goɗɗo hijji, yahugo Safa be Marwa, waato o yahay Safa, o yahay Marwa, to hijju maako sahataako. Ruknu. Bukhari wi: حدثنا أبو اليماني الحمصي البرائي حكم بن نافع الحمصي yecci amin. Abul Yamani wi: أخبرنا شعيب. Shu'aib ibn Abi Hamza yecci amin. Woodi Shu'aib ibn Ishaqa. Woodi Shu'aib ibn Ayyuba. Woodi Shu'aib ibn Bayanin. Woodi Shu'aib ibn Habhabin. Woodi Shu'aib ibn Muhammadin. Woodi Shu'aibun al-Bajali. Woodi Shu'aibun al-Umawi. Woodi Shu'aibun al-Khath'ami. Woodi Shu'aibun al-Shami. Woodi Shu'aibun al-Dimashqi. Woodi Shu'aibun al-Thaqafi. Woodi Shu'aibun al-Ansari. Woodi Shu'aibun al-Misri. Woodi Shu'aibun al-Wasiti. Woodi Shu'aibun at-Tujubi. Woodi Shu'aibun an-Nasa'i. Woodi Shu'aibun al-Basri. Woodi Shu'aibun al-Jushami. Woodi Shu'aibun al-Madaini. Woodi Shu'aibun at-Tamimi. Ngam man to o wi Shu'aibun ɗo, woodi mo o nufata on nder Shu'aibu'en. Shu'aibu ibn Abi Hamza o nufi. Na Ibnu Ishaqa en, ko Ibnu Khalidin en, ko Ibnu Muhammadin en, ko Ibnu Ayyuba en, ko Ibnu Habhabin banda en limti ɗo. Ngam man be ibara maako no o yehi haa deftere, no o walliniri haa deftere maako man. Shu'aibu jaɓi hadiisol ɗo عن الزهري. Muhammad ibn Muslimin, Muslim ibn Ubaidillahi. Zuhri wi, قال عروة، Urwatu ibn Zubairi. Gooto nder moodiɓɓe Madina. O laatake o kalaldi on nder kalali laatiiɗi haa Madina, laatiiɗi kuuɗe maaji ma nuskan hadiisa haa Imam Malik. Urwatu ibn Zubairin, ko ngam Sa'id ibn al-Musayyibi ɓe fuɗɗirta. Sa'id ibn al-Musayyibi, Urwatu ibn Zubairi, Qasim ibn Muhammadin, Kharijatu ibn Zaid ibn Sabitin. To a yiɗi a wi'a Abu Bakr ibn Abdurrahmani, ko a wi'a Abu Salamata ibn Abdurrahmani, a wi'a Salim ibn Abdillahi. Sey a wi'a Ubaydullah ibn Abdillah ibn Utba. Ɓe ɗo, kamɓe woni moodiɓɓe Madina. To a nanay innde ma haa nder ɓe ɗo ni, to gasum tan, a walaa nder kalali kam. To ngam man to a ɗon yi'a innde ma ɗon nder bo, bisimilla. To Urwa ɗon nder maɓɓe, o danyaama haa zamanu Seydina Omar. Ko ngam ɓe ɗon luura dow haala maajum. Woɓɓe wi'a zamanu Seydina Usman, woɓɓe wi'a haa zamanu Seydina Omar, o waadi zamanu be Seydina Omar. Ngam Urwa man haa o ɗon hokka taariika maako, o wi o laatake gulaman, o derkeyel pamarel. O wi wa ala ra'si, waato o ɗon dow hoore maako, o wi zuwabatani, tooɓi. Tooɓi ɗiɗi ɗon haa dow hoore maako. O yahan juulurde, o yi'a ko sahaabo'en watta haa nder juulurde Annabiijo, o wi kanko ma o ɗon waɗa. Sey o nani ɓe wi mo, waato Annabiijo ɗon naafa ɓaawo asira. Nde o nasti juulurde Annabiijo, kanko ma ɓaawo asira man sey o naafi darɗe ɗiɗi. Amma wakkati man o wi o derkeejo pamaro. O naafi darɗe ɗiɗi, o silmini. Sey o yi'i Seydina Umar ummi, ɗon wara, hoo'i durratu. Waato, la dirratu Umara ahyabu indana min suyufikum. O hoo'i dirratu woni sawru rammundu o jogata. Umar sey hoo'i ndu, Urwa wi sey mi yi'i o nufi am. O ɗon wara dow am be sawru go. Urwa ɗo o saalan na, o saalan na, sey o laari no Seydina Umar tiitiri mo, o gasni lalley haa maako Umar warta. Nde Umar yotti, ɓamti durratu fiyan mo, o wi sey ɓiya o doggi. O wi o ardindiri be Amirul Muminina, wakkati ma Amirul Muminina fa. O ɗon dogga, Amirul Muminina ɗon dogga. O ɗon sakiti mo. O wi o temmini pargal maako pat, o wi o daɗataa Amirul Muminina. O nastan saare, Umar waɗi junngo ni nangi tooɓe maako go jogi. O wi o tuubi, o wi o meetataa naafugo ɓaawo asira. Asee naa sabbingu tan Umar ka fiyata. Urwa en fuu yari bone e cabbi man haa maako. Zamanu meeɗen ɗo, o waran no jotta ni. A meetataa nanugo haala goɗɗo ummi naafi ɓaawo asira. A ɓuran Umar anndugo hadiiseeji Annabiijo na? Sallallahu alaihi wasallam. Haa an a anndi ɓe naafan ɓaawo asira, kanko bo o anndaa ɓe naafan ɓaawo asira. A ɓurataa mo. To ngam man Urwa on wi ni man ɗo, o pamaro Umar fii mo haala naafugo ɓaawo asira. O wi o laatake Urwa man kanko be Abdullahi. Na yi Zubairu man ɗo, Zubairu ibn Awwami ɗo, o danyi Abdullahi ibn Zubairin, o danyi Mus'ab ibn Zubairin, o danyi Munzir ibn Zubairin, o danyi Urwatu ibn Zubairin. To Urwa man o wi o laatake kanko be baka maako Abdullahi, ngam o wi Abdullahi ibn Zubairin man ɗo hokkan mo duuɓi 20. Ay ɗo ka baka maako man danyan mo fuu. O wi kanko Urwa man be Abdullahi ibn Zubairin baka maako man. O wi be Mus'ab minyiiko, be Abdullahi ibn Umar. Ɓe wari Makka, ɓe yehi ɓe waɗi ɗawaafu, sey wari ɓe nasti nder hijru. Nde ɓe nasti nder hijru, sey ɓe fuu maɓɓe ɓe wi tamannaw, koo moye yeɗa ko yiɗi fuu, Allah waɗanay ɗum. Koo moye wolwa ko yiɗi fuu, tora ko yiɗi fuu, Allah jaabanay ɗum. Sey Abdullahi ibn Zubairi, kanko sey o wi, kanko o yiɗi kilafaaku. O wi kanko kilafaaku o torata. Khulafa'u'en ɗo wona nder maɓɓe. Ngam man Allah hokkan kilafaaku o tori. Mus'abu derɗiiko wi, Min bo mi yiɗi an akuna amiran alal Iraqi. O yiɗi kanko bo o latta o ngomna ha Iraq. Nden ngomna ɗo na kanjum tan fa, Allah hawtana mo be Dalhatu, be Aisha bintu Dalha. Lora hawtana mo be Sukaina bintu Husaini. O latta o ngomna ha Iraq, o heɓa Aisha bintu Dalha, lora hawtana mo be Sukaina bintu Husaini. To Urwa kanko bo nde o ɓamti jungo maako, o wi, "Allah, min bo mi ɗo tora ma, hokkam andal, himɓe wara janga ngal ha am." Abdullahi ibn Umar, hibrul umma, kanko bo nde o ɓamti jungo maako, o wi, "Allahumma inni as'aluka an taghfira li." Ɗiɗo pat wala haaje maaji kam kam. Az-zahidu al-wari'u. O wi, wato Allah yaafa mo tan. Ɓe wi ɗi pat bo ɗi laati. A yi'i Abdullahi waɗi khilaafa kuna. O lattake o khalifa. Urwa man ɗo wondi be maako wakkati man, o waɗi duuɓi 9 be Urwa ha Makka, baka maako man. O latti o khalifa man. Mus'abu bo heɓi ngomna ha Iraq man. Urwa bo heɓi andal man ha o latti o gooto nder moodiɓɓe Madina. To Abdullahi ibn Umar on ɓe wi sakli ɓe kadi. Ngam may la'alla Allah, la'alla may mo haqiqa tan Allah yaafi mo man. Ngam ɓe ɗo ɓe fuu ha yelaaji maɓɓe, haaje maɓɓe huuɓi. To ngam man Urwa mo en jangata haala muɗum ɗo, o ɗon nder moodiɓɓe Madina njeeɗiɗo, kuuɗe maɓɓe nuskan ha, wato hadisewol ha Imam Malik. Maana hadisewol no ngol sahiri fuu, to Imam Malik wari tawi moodiɓɓe njeeɗiɗo ɓe wolway dow maagol, to o naftirta be maagol. O accan ngol kam. Urwa man ɗo, o wi o lattake o jangi ha sahaabo'en, o jooɗi o ɗo jangina, sey goɗɗo wari wiyata, "Baaba, laaru Urwa ɗo, ɓingel peetel o ɗo jooɗi jangina." Sey o wi, "Ɗo na kanjum woni kayefa. Min kam ha mi yiilata fuu mi meeɗay yi'ugo bana Urwa." Nda kulol Allah, nda andal, nane ma kulol Allah ɗo kanjum ɗum feere be andal. Andal kam, to kulol Allah, to a heɓi andal ɗo, sey a ɗaɓɓita kulol Allah, a soobira be kulol Allah. To sey andal bo valla. Ɗuuɗi heewi a taway goɗɗo ɗo mari andal man, kulol Allah bo wala. Wato o heeƴiti be andal maako may, o ɗaɓɓitay hulɓe Allah man, o soobiri be maɓɓe. To o soobiri be maɓɓe, sey andal bo nafa. Kulol Allah bo wara jiica. To sey a tawa o ɗo huutinira be ko o jangi. Amma to o soobray be kulol Allah, no o jangiri fuu sey a tawa nangata, o nangata ko ɗam banda nangi nangiri ma. Sey a tawa o ɗo nangira banno o ummiri. O tawi ɓe ɗo juula ha saare maɓɓe, daga ton ekkiti nangal ɗam, o wari o jangi, o moodi, o sanjata no o nangirta man ɗo. O soobray be mo hollata mo haala laawol Allah man. On kanko, to o janginay kanko be Sha'biyu fu Urwa man ɗo, sahaabo'en ɗon yalɗirta ha majlisa maɓɓe man. Urwa man ɗo o jangi ha baaba maako. Ngam andal ka kanko a nder saare. O jangi ha baaba maako Zubairu. O wi o jangi ha Asma'u daada maako. O jangi ha yaapendo maako Aisha. O lismi Aisha. Ɓaawo o lismi Aisha, o wi o hooti, o yahi o ɗo janga ha Sa'id ibn Zaidin. Zaid ibn Amr ibn Nufailin. O wi ɓaawo ton, o jangi ha Sayyidina Ali. Daga Sayyidina Ali, o hooti ha Sahal ibn Hathma. O jangi ha Sahal ibn Hathma. Daga Sahal ibn Hathma, o wi o hooti ha Sufyanu ibn Abdullahi as-Saqafi. Daga Sufyanu, o wi o jangi ha Jabir, o jangi ha Hasan, o jangi ha Hussein, o jangi ha Muhammad ibn Maslama, o jangi ha Abu Ahmad, o jangi ha Abu Huraira, o jangi ha Abdullahi ibn Abbas, o jangi ha Zaid ibn Sabitin, o jangi ha Abu Ayyub al-Ansari, o jangi ha Abu Ayyub al-Ansari, o jangi ha Mughira ibn Shu'ba, o jangi ha Usama, o jangi ha Muawiya, o jangi ha Amr ibn al-Asi, o jangi ha Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, o wi o jangi ha Ummu Hani'in, o jangi ha Qais ibn Sa'din, o jangi ha Hakim ibn Hizam alladhi wulida fi jawfil Kaaba, o wi o jangi ha Abdullahi ibn Umar. O ta tamma o wi way ha ɓe ɗo tan sahabo o jangi ba, o wi sahabo'en rewɓe ma o jangi ha maɓɓe. O jangi ha Ummu Hani, o jangi ha Ummu Salama, o jangi ha Ummu Habiba, o jangi Ummu Shariki, o jangi ha Fatima bintu Kaisin, o jangi ha Buba bintu Zubairi, o wi o jangi ha Busra bintu Safwana, na debbo Abu Huraira ɗo. Ɓe ka fu o wi ɗum moodiɓɓe maako. Daɗi. To Urwa man on wi, wato, o nasti hadiru man ɓaawo ɓe tori Allah. Ko moy ɓe gasni haaje maɓɓe huɓan. Nde o wurti ɓe fuɗɗiti ɗawaafu kanko, be Abdullahi ibn Umar, be Mus'ab man, be Abdullahi ibn Zubair baka maako man. Ɓe ɗo waɗa ɗawaafu, o wi sey o nani torɗi haa ɓernde maako. Abdullahi ibn Umar ɗo mari ɓinngel, innde maagel Saudatu. Ɗawaafu o ɗo sakiti, Abdullahi ibn Umar nde sahaaboojo, moodibboojo ɗo holla ɓe no Annabi ɗo taariri suudu Kaaba, ɓe ɗo taara, o wi haa ɗawaafu man ɗo, sey o ƴewni Abdullahi ibn Umar nooti. Yeeyitay. Mi ɗo ɗaɓɓita a duŋana yam mi munya ɓinngel ma ɗo haa ɗawaafu. Abdullahi ibn Umar nootay mo. O lori o fuɗɗiti, Abdullahi ibn Umar nootay mo. Haa o timmini ɗawaafu. Abdullahi ibn Umar wadday kama. Ɓe hooti Madina. Nde Abdullahi hooti haa saare, o tokki Abdullahi ibn Umar haa saare. Nde o yotti, sey Abdullahi wi: "Mi nani ma haa ɗawaafu, a wolwi haala Saudatu. A ɗo yiɗi mo na?" O wi: "Ee, mi ɗo yiɗi mo." Ngam man sey o wi: "Ya gulamu." O ƴewni derkeejo, o wi: "Ƴewnanam Abdullahi ibn Abdillahi ibn Umar ibn al-Khattab. Ƴewnanam Nafi'u." Sey Urwa wi: "Min bo mi ƴewna deerɗiraaɓe am na Abdullahi, mi ƴewna Mus'abu na, mi ƴewna Munziru na?" Abdullahi ibn Umar wi mo: "A taa ƴewnu ɓe." O wi: "Mi ƴewnan mawlan li, dimɗinaaɗo am ɗon, mi ƴewna mo." O wi: "A taa ƴewnu ɓe." Ɓe ɗo man Nafi'u be Abdullahi ibn Abdullahi ibn Umar ɓe wari. Sey Abdullahi ibn Umar wi: "Hadha Urwatu ibn Zubayr. Wa qad araftum halahu." On anndi yaakeeji maako. O muuyi Saudatu. Mi te'ni mo Saudatu ma. O joga be boɗɗum. Wato o joga be sakin, o joga be boɗɗum, ko o ortina be boɗɗum, deydey dow kala ko gorko fuu te'irta debbo, dow maajum mi te'niri mo. Laaru ɓe nayo fa. Wa'i ya mofta ɗum ina rududu feere wadda hebbina. Sey to mofti koomoy be koomoy wari. O wi ɓe ƴewnana mo Abdullahi ɓiyiiko, ɓe ƴewnana Nafi'u. A yi o senndirta be Nafi'u ka naane ma. Ɓe ƴewni ɓe ɗo man, o wi to o ɗo kanko woni Urwa seede. Mi te'ni mo ɓinngel. Ɓe wi ɓe seedi Urwa kam o ɗaɓɓitay wadda goɗɗo mum ko gooto. Nde o wi o te'ni mo ɓiyiiko, sey o ƴami Urwa man: "A qabilta, a jaɓi na?" Jaɓana hoore maako. Jaɓana hoore maako. Jotta sey, wato min kam heɓtay ko ɓe watta jotta ɗo. A tawa ango man yahan haa ɓe haɓɓata teegal man, amma o yahata o jaɓana hoore maako. O fawna o ɗo wakkita gaarol, ɓe accita mo be wakkutugo gaarol haa sera. Wato ɗo o yi'ana gite maako, ta ɗum fasita on na? O yahan o jaɓanta hoore maako. Nde o timmini o wi: "Mi te'ni ma Saudatu." Sey o wi Urwa: "A qabilta, a jaɓi na?" Urwa wi mo: "Mi jaɓi." O wi: "To, barakallahu lak." Timmi on ɗo. Amma sey to a gayi goɗɗo haa babal leddi feere, o wara a ɗo sukli, a ɗo yiila, a ɗo wanca, a ɗo ɗaɓɓita. Goɗɗo to yahay ma, a ɗo maani ɓe yahay ma. Yimɓe nayo, haala timmi. Ngam o holli ɓe wi haala Urwa nayo seedini ɓe, o wi'ay ɓe seede bo. A jaɓi na? Mi jaɓi, wala haala o fuɗɗiti nde tati. Amma en tawi enen moodiɓɓe men waɗa nde tati. Ngam annabiijo hadiisol bo ɓe naftiri: "Idha takallama, takallama thalathan. Wa idha sallama, sallama thalathan." Bukhari wi to annabiijo wolwan, to o wolwani ma a nanay a ƴamtan. To a ƴamti o yecci, a lora a ƴamta o yecci haa nde tati. To o silminan ma saalata nde tati. To ngam man to ɓe haɓɓan bo, sey waɗa siiga may nde tati. Haa ɗo moodiɓɓe men hoyi. Wawan woɓɓe lutana ɓe waɗana ɓe bona feere ɓe wawata nana. Goɗɗo wi'a mi hokki mo ba, ɗo hiba non non. Jotta mi jaɓani hoore am. Jaɓani hoore maako, o waɗana meeda mo. Ngam man to haa gorko o yehi kanko ɗo o jaɓan, sey o wi'a kanko woni waane. Ɓii waane, kanjum khutba haa teegal man. O ɗo ɗaɓɓita wance bo ɓii waane. Kanko ɗo to woni ko o janngi ma o limta. O janngi kaza, o ɗo mari digiri kaza, o ɗo mari digiri kaza. To fannuuji ma o limta ɗi. O janngi fannol kaza, o janngi fannol kaza, amma o winda ɗi bo fannol kaza. Ngam man ɓinngel mooɗon ɗo to on hokki am ngel ɗo, mi jogan ngel banno haandi, o wasbitataako dokkal on hokki am. Waɗa bayaaniiji timmina. Wano bo kanko bo o wolwa haala debbo ma. Be anndal ngal debbo mari be daraja fuu. Ngam man debbo ɗo joomu daraja, o joomu anndal, o goniijo Qur'aanu, an bo jogu. Allah, joga boɗɗum. Boɗɗum. Na'am, Allah woonana, Allah woonana, na'am, Allah woonana. Na'am. To timmi. Na'am, Allah woonana, Allah woonana, na'am. Sa'altu Urwa, mi ƴami Aisha, ay moodibbo maako arandeejo kam ko. Na'am. Ɓaawo o timmini, o janngi haa daada, o timmini anndal Asma'u kam, na'am, jotta ko o warti haa Aisha. Ya Pendo maako kenan. Na'am. Ya Pendo. Na'am, Allah woonana. Radiyallahu anha, Allah yerdo nana Aisha. Amin. Amin. Na'am, Allah woonana. Fa qultu, Urwa wi, na'am, fa qultu laha. Na'am. O wi, mi wi nana Aisha go, na'am, ara'ayti, na'am, yeccam le, na'am, qawlallahi, konngol Allah Ta'ala ɓaŋiiɗo, Allah woonana, inna safa, na'am, anndu Safa, na'am, wal marwata, na'am, min sha'airillahi, ɓe kuuɗeeji hijju Allah. Allahu akbar. Jotta aaya ɗo, useni Aisha am, na'am, miɗo ɗaɓɓita anndugo jotta tafsiru o haɓanta. Nana Aisha fassirana mo aaya ɗo. Na'am, Allah. Ngam kanko ta'wili aaya man no jogiri feere. Na'am. Faman hajjal bayta, ko moye nufi suudu. Allah woonana. Aw i'tamara, ko o zuuri ndu. Allah woonana. Fala junaha alayhi an yattawwafa bihima. Na'am. Aybe walaa o ɗoofina suudu ma. Allahu akbar. Ko o ɗo o yaha hakkunde Safa, ɗawaafu wato je sa'ayi on. Na'am. O yaha hakkunde Safa be Marwa. Na'am. Ko fa wallahi, Urwa wi, na'am, mi hunorake innde Allah. Allah woonana. Junahun, aybe, na'am, ma ala ahadin, walaa dow gooto. Na'am. Alla yattawwafa, no taarina, na'am, ko no o yehina bis Safa wal Marwati. Allah woonana. Tunde banni Allah wi kam, nden kam to goɗɗo hijjan ka aybe walaa dow maako. Na'am. Ta o yaha Safa be Marwa. Allah woonana. Kanko ni o faamiri maana aaya man. Na'am, Allah woonana. Qalat, sey Aisha wi, bi'sa ma qulta yabna ukhti. Allahu akbar. Ɗum moodibbo Madina fa. Na'am, Allah woonana, na'am, Allah woonana. Ko a wi'ata ɗo halli. Na'am, Allah woonana. Maana ɗo a wafootiray be maana aaya ɗo sam. Na'am. Ta'wili ma a tawtiri aaya ɗo wooɗay nanugo sam. Na'am. Inna hadhihi, kaa ɗo. Na'am. Law kanat kama awwaltaha. Na'am. Wondo maana aaya man ɗum, wato wondo maana aaya man ɗonno bano a tawtiri ɗo. Na'am. To kana la junaha alayhi alla yattawwafa bihima, laawaranno. Na'am. Nden ka Allah wi'an aybe walaa ta on yaha Safa be Marwa. Walakinnaha unzilat, ka jippinaama. Na'am. O ɗo yecca mo asbabu nuzuli. Yawwa, ka jippinaama fil ansari, al ansari ko'e. Na'am, Allah woonana. Na yi kanjum tafsiru kam. Dole sey asbabu nuzuli kam goɗɗo annda ɗum. Allah woonana. Ngam aaya feere kam maran sababuuji man bana tati nayi. Na'am. Pat ɗo aaya moota. A hefta asbabu nuzuli, na'am, sey a hefta ka nasikhu na ko ka mansukhu. Na'am, Allah. To a faami ɗo man, a annda qawlul mufassirina. Na'am. Woodi ko moodiɓɓe fassirooɓe bo wi dow aaya man. Allah woonana. To ɗume moodiɓɓe fassirooɓe wi? Na'am. Tafsiru sahaba ɗon. Na'am. Jotta bana Bukhari ɗo, na'am, to a hoo'i tafsiru maako o tafsiri ɗo. Na'am. Na yi daga Alam Tara ka o sokki suuraaji man, nonnon tan o timmini. Na'am. To a hoo'i tafsiru maako ɗo, a ɗo yaha sey a tawa yaaday be tafsiruuji meeɗen ɗo sam. Allah woonana, Allah woonana, Allah woonana. Ngam kanko o waɗi zaman, jotta deftere maako ɗo hannde timmi, babe ɗiɗi tan waddi innde Imam Shafi'i. Allahu akbar, na'am, Allah woonana. Imam Bukhari ma. Na'am, Allah woonana, na'am. Malik kam ko Bukhari man, ko Malik eggita Bukhari ɗo duuɓi 5 o mari. Allah woonana, Allah woonana, Allah woonana. Accu haala Abu Hanifa. Na'am. Amma Ahmad ibn Hanbal, na'am, o janngi haa muuɗum, amma ala wajhil muzakarati. Allah woonana, Allah woonana, na'am. To nde o wari masaba ɗo kam, sey o hoo'i masabaaji dow, masabaaji tabi'in ko'e o hoo'i. Daga Zuhri en, na'am, Hasanul Basri en, na'am, Qatada en, na'am, nden Sabitun al-Bunani en, na'am, Ikrima en, na'am, irin maɓɓe ɗo masabaaji man o hoo'i. To kanjum nde wari o tafsiran ɗo, sey o laari, o ɗaɓɓiti ɗume on tabi'in ko'en bana waane kam, no o fassiriri aaya ɗo, nda o janngi haa sahaaboojo kaza ɗo, kaza on, sey o wadda tafsiru man. Na'am. To ngam man to a fooɗi aaya ka, sey a ɗaɓɓita hadiisa ɗum ngolewol ɗon warata fassira aaya man. Ɗo ka na yi a hooti haa tafsiru sahaba to, ngam kamɓe jotta woɓɓe feere wi'ata aaya fassira aaya ɗo, ɗum hadiisa on fassirta aaya man. Ngam hadiisa on hollata ma aaya ka ɗo ka fassiri kaya to man. To ngam man to a fooɗi ka, sey a ɗaɓɓita hadiisa on kadi. Ngolewol, hadiisol ngolewol on fassirta aaya ɗo, a wadda ngol. Na'am. Kangol man ɗo ma na a fooɗa tan fa, na'am, sey a gasna moodiɓɓe on waddi ɓe wi hadiisol ɗo on fassiri aaya ka ɗo. Sey a hoo'a a wadda. Na'am. To ɗo ka a timmidi haa tafsiru kadi jotta kam. A timmidi, ngam a hoo'i hadiise on, a fassiri aaya. To an ka jotta kam an woni haa dow. Ko warata les bo kadi, to haa aaya a heɓay non bo, sey a lesta. A laara ko ɓe wi, a hoo'a ɗum a takka. To jotta sey Aisha wi'ata mo, Aaya ɗo bo woni ka jippi. Wato lakinnaha unzilat fil ansari. Ka jippinaama dow lansarinko'en. Kanu, madaninko'en, madaninke am kanu. Kanu ɓe laatake, qabla an yuslimu, daga ɓe silmay. Lansarinko'en man daga ɓe nastay Islama, yuhilluna, ɓe ɗo hijjana, li Manata, lawru wi'eteendu Manata, ɗaaniyati ɓeetindu. Hijju maɓɓe kan, lawru man ɓe hijjanta kamɓe ne. Allati kanu ya'budunaha indal mushallali. Ɓe laatake ɓe ɗo rewa Manatu go, amma wakkati man Manatu man haa Mushallal, Mushallal ɓe jo'ini. Totton ɓe jo'ini inde nokkuure Mushallal man. Aisha wi Urwa, fakana man ahalla. Wato man ahalla on harminaniiɗo. Fakana laatake yataharraju, o ɗo ɓillina. An yatufa, o yaha bis Safa, haa Safa, wal Marwati, e Marwa. Naane kam ɓe ɗo yaha ngam labbi man. To jotta nde ɓe silmi, ɓe tawi aaya waddi haala taarugo suudu Kaaba, amma Allah wolway haala Safa be Marwa. Aaya ka ɗo man ka jippay wakkati man. To sey ɗum waɗi ka damugo ɓe. Ɗume on ɓe watta haa Safa be Marwa? Ɓe fuɗɗitan ɓe waɗa ko ɓe waɗanno daga jahiliya na, ko woodi ko Allah umrata ɓe haa Safa be Marwa man? Falamma aslamu sa'alu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an dhalika, sey ɓe ƴami Annabiijo. Qalu, ɓe wi, ya Rasulallahi, inna kunna, min laatake, nataharraju, min ɗo ɓillina, an natufa, no min njaha, bayna Safa wal Marwati, fa anzala Allahu, Allah jippini ta'ala ɓaŋiiɗo, inna Safa, annde Safa wal Marwata, min sha'airillahi, ko alaamaaji diina Allah. Al ayata, janngu aaya. Qalat Aishatu wi, radiyallahu anha, wa qad sanna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama at-tawafa baynahuma, falaysa li ahadin, dagantaako gooto fuu, an yatruka, no acca, at-tawafa, yahuki, baynahuma, hakkunde maaji. Aaya jippi sey Annabiijo sunni ɗi. Warti farilla. To amma a yi kanko Abu Hanifa kam, o wi alhajju Arfa, hijju ka Arfa tan kanko woni ɗum ruknu haa maako. Ko lutti pat ngam o heɓa. Nden ɓe ɗo man ɓe fuu bo be ko moye be sahaaboojo tokki fa. Jotta Aisha, Abdullahi ibn Umar, Jabir, nden be Shafi'i, be Malik wari tokki ɓe. Ɓe wi Safa be Marwa ɗo ɗum ruknu. Hijju ma sahataako sey to a yehi Safa be Marwa. Dama heɓataako ɗum kanjum kam. A yi ɓe tokki Aisha, be Abdullahi ibn Umar, be Jabir. To Malik sey yehi haa yeeso waɗi konnguɗi ɗiɗi kanko. Haa ɗo o wi Safa be Marwa ɗo ɗum ruknu. To nde ɓe yehi yeeso, Abu Hanifa be Thawriyu, kamɓe bo ɓe wi Safa be Marwa ɗo ɗum waajibu on, na ɗum ruknu. To a acci yahugo Safa be Marwa ni, dam heɓɓanan ma ɗum. Abdullahi ibn Abbas, Ibnu Sirina, Ada ibn Abi Rabahi, Mujahidun, Ahmad ibn Hanbali, ɓe wi Safa be Marwa ɗo na ɗum ruknu, na ɗum waajibi, ɗum giɗaaɗum tan. Amman to a yehi haa Makka ɗo, a wi jotta an kam masaba gootel ɗon a jogi kam. Na ma a heftay hoore ma, amma haa wonto a wi an kam masaba gootel a jogi mata on. Na cugulla heɓi ma. Nden bo haala damugo, himɓe ɗo hakkila ɗum, nden ɗo be majji ma. Jotta dalaaji ɗuɗɗi a heɓirta jawdiri ma. To ngam man sey goɗɗo ɗo ayni. Ta jawdiri nange fa. To ngam man to a wi mo ko o waɗi ɗo, nda masaba wi kaza, o ɗon no haɓa be ma, kanko masaba Shafi o tokki. O ayi Imam Malik hoyni haa ɗo man, ay nda ko o wi, to sey mi tokka ɗum haala jiba maako ɗum. Haa dala 200 be goɗɗum futa. Jotta ka o eggan. Zuhri wi, akhbartu, mi yecci Aba Bakr ibn Abdurrahmani. Ɗo Abdurrahman ibn al-Haris on, na ibn Auf. Zuhri wi sey o yecci Aba Bakr. Jotta Aba Bakr ibn Abdurrahmani ɗo, saa'i feere ɓe ɗo limta mo kanko nder moodiɓɓe Madina man. Zuhri sey yecci mo. Faqala, nde Zuhri yecci mo nda ko o jangi haa Urwa, nda no Urwa waɗi be Aisha, sey Abu Bakr wi, "Inna hadha la ilmun." Haa ɗo andal on hande a hokki am. Ma kuntu sami'tu, mi kam meeɗay nanugo ɗo ka sam. Amma wa laqad sami'tu, mi nani. Abu Bakr wiyata, rijalan, worɓe, amma na ɓe Aisha inni fa. Mi nani rijalan, worɓe, min ahlil ilmi, yazkuruna, ɓe ɗo wolwa, ɓe ɗo wi'a annan nasa, himɓe, wato mimman kana yuhillu. Annan nasa ɗo, mimman kana yuhillu bi Manata. Harminanooɓe lawru Manata go, ɓe laatake, illa man zakarat Aishatu. Banda ɓe Nana Aisha inni kam, Lansarinko'en haa to go kam. O wi o nani worɓe moodiɓɓe haa Madina ɗo ɓe ɗo wi'a, kamɓe ɓe hertay bano Nana Aisha herti, o wi aya ɗo ka jippi dow Lansarinko'en tan. Ɓe yofti aya man. O nani ɓe ɗo wi'a, kanu yatufuna. Wato ɓe ɗo ɗuufana, wato Manata ɓe fuu maɓɓe. Kanu yatufuna bis Safa wal Marwati. Ɓe ɗo yaha haa Safa be Marwa. Falamma zakara Allahu ta'ala, nde Allah wolwi haala at-tawafa, ɗuufaki bil bayti, suudu. Abu Bakr ni wa lam yazkuri Safa. Allah wadday haala Safa wal Marwata fil Qur'ani. To, qalu, sey sahaabu wi, ya Rasulallahi, kunna natufu bis Safa wal Marwati. Naane kam min laatake min ɗonno yaha haa Safa be Marwa. Nden, wa inna Allaha anzala tawafa bil bayti. Allah bo wi jotta ɗo himɓe yaha ɗuufa suudu Kaaba on, amma ta yaha Safa be Marwa, ngam Allah wolway haala Safa be Marwa. Falam yazkuri Safa, Allah wolway haala Safa. Fa hal alayna min harajin an natawafa bis Safa wal Marwati? Jotta aybe ɗo dow amin na, min ɗuufa min yaha hakkunde Safa be Marwa ɗo, tunde Allah wolway haala man? Kanko o wi ni fa o nani worɓe haa Madina ɗo wi'a, Abubakar. Na banno Zuhri o jangini mo, o jangi haa Urwa man. Ni o nani o wi. Fa anzala Allahu ta'ala, sey Allah jippini, inna safa wal marwata min sha'airillahi, be alaamaji diina Allah, al ayata, haa ragare. Kanko ayi asbabu nuzuli ma ɓuranti feere be nana ayata. O wi kanko banni o nani moodiɓɓe haa Madina ɗo wi'a. Jam'en annde sahaabo'en. Asbabu nuzuli man ɗo, kamɓe ɓe yofti ɓe tongay banno Aisha man tongi. To a yi Zuhriyu kanko, o lattake o tabi'inkeejo, amma ɓe wi'a mo tabi'un sagirun, woɓɓe wi'a tabi'un kabirun, ngam sahaabo'en 10 tan o yehi o yiidi. O jangi haa maɓɓe. To ngam man ɓurna ko o jangi ɗo pat haa Urwa ɗo o jangi. Ngam Imam Malik wi ɓe ɗonno tamma Zuhri ɗo ginnaaɗo non. To o yahi o nyallan haa majalisa ɗo, to o yahi fajira, o ɗo jooɗi haa kikiɗe naange muta. Walaa haa o yahata. Sottata. Ko o jangi fuu bo o dursi fa. Ko o jangi pat o dursi. Haa Zuhri ɗo wi'a nde o jooɗi o janginay, o ɗo wi'a haa Madina ɗo hannde ɗo, ko walaa mo watta ko o watta ɗo. Ko o jangi pat, ngam ko nde moodibbo ɗo wi'a to on jangi durse, a tammi yahgo deftere walaa. To a jangi a maɓɓita nde on, to a yaha babal feere ɓe ummin ma deftere walaa ton ton. Sey a wadda alifun tazakuru tan, a dama yimɓe be darugo be maana go masa ɗo. Hadisol Anas hokka Abu Huraira. Hadisol Abu Huraira hokka Abdullahi ibn Umar. Ko hadisol Abdullahi ibn Umar o wi'a Abdullahi ibn Zubairi. Ko Abdullahi ibn Mas'udi. Sey a nana no sarkindiri tan. Goɗɗo fooɗi isnadu hadisewol, haa isnadu maako man ɗo, o waddi Sabitun jangi haa Anas. Hannde ka Sabitun on sahaaboojo, Anas tabi'inkeejo. A yi sugulla heɓi mo. To, ngam man doole on ɓe ɗo laatiiɓe sahaabo'en ɗo. To a jango hadis ka sey a annda ɓe fuu. A annda Ubayyu ibn Ka'bin. A annda Arqam ibn Abi Arqam. A annda Aswad ibn Zaidin. A annda Aswad ibn Yazida. A annda Usayr ibn Amrin al-Khazraji, ngam woodi Usayr ibn Amrin al-Ansari. A annda Sabit ibn Abdullahi, a annda Aus ibn Abdullahi, a annda Aus ibn Khalil, a annda Aus ibn Samitin, a annda Bahhas ibn Sa'laba, a annda Basbas ibn Amrin, a annda Bishr ibn al-Bara'i, a annda Bashir ibn Sa'din, a annda Bashir ibn Abdul Munziri, a annda Tamim ibn Ya'arin, a annda Tamim Mawla Ghanmin, a annda Tamim Mawla Khirashin, a annda Sabit ibn Akramin, a annda Sabit ibn Sa'labin, a annda Sabit ibn Khalidin, a annda Sabit ibn Khansa, a annda Sabit ibn Amrin, a annda Sabit ibn Hazzalin, a annda Sa'labatu ibn Hadidin, a annda Sa'labatu ibn Amrin al-Khazraji, a annda Sa'labatu ibn Amrin an-Najjari, a annda Jabir ibn Abdullahi, a annda Jabir ibn Amrin, a annda Jabir ibn Abdullahi ibn Amrin, a annda Aus ibn Samitin, a annda Haris ibn Ausin, a annda Haris ibn Anasin, a annda Haris ibn Simma, a annda Haris ibn Kadama, a annda Haris ibn Arfada, a annda Haris ibn Qaisin, a annda Haris ibn Qais ibn Rafi'in, a annda Hadib ibn Amrin, a annda Hubab ibn al-Munziri, a annda Kuraym ibn Zaid. To ɓe innani ma o ɗo sahaaboojo ni a ɗon anndi. Na a hoo'ay taabingel a wi'a ɗum sahaaboojo ba. Nden ɗi ɗo kadi fuu bo a gasna ɗi ɗo haa hoore ma kam. Ngam man ɓe fotay ɓe fewna annabiijo a ɗon jooɗi haa kam. Goɗɗo to hoo'i waɗi makanikanci haa Islam ɗum ni a anndi. Sey a fooɗa hadiise, to woodi annduɗo hadiise ɗon kombi ma. To a fooɗi, a fooɗi, a leppita mo. To o yiilani ma hoore ni kuugal jiɓori ma tan ɗum majji. Amma a ɗon dilla, o ɗon nama hoore ma, to sey a hultora taa nde nawna. To, sey a tawa ɗo yahana ma. Kanjum waɗi to ɓe janngina hadis man ɗo, moodiɓɓe wi sey ɓe ɓurata mo wona babal man. Ngam taa o fewa ɓe. Taa o fewa. To o yiɗi o fewan ni, jotta wakkati Muslim yaha haa Bukhari, haala hadisu kafaratul majlisi ɗo, na Bukhari nde waɗi deftere ɗo, o wi ndikka o annda derɗiraaɓe. O ɗon suklani deftere ɗo duuɓi. Ngeendam maako timmi haa maare, ngam o waɗi Tarikul Kubra. Tarikul Kubra ɗo o wi kala rajulu a anndi woni deftere man pat, o anndi o ɗo man, o anndi nde danya, o anndi nde maayi, o anndi fodde janngirde mum, o anndi moodiɓɓe mum, tarika on man fuu. Kayre ma, hakin o hultori, o wi taa o yaha o hiitotira be goɗɗo, o wi'ana ɗum ko walaa haa muuɗum haa Allah. Kayre ma haa ɓarawo bo o jooɗi o waɗi nde. Bano o waɗi nde ɗo, sey to o ƴami annabiijo, o ɗo ka tarika maako ɗo ka nonnon na? Annabiijo o yeeso o winda. Laaru Tarikul Kubra ɗo no foti ma. O hawti ɗum ɗum fuu nde deftere jooɗi. Nde wanci duniyaaru fuu haa o yehi fuu Al-Fadl Bukhari, moodiɓɓe maako ma ɗon manata mo. Jotta ka o wi ndikka o yiila o annda sakiraaɓe maako bo. On o tawi Muslim haa Kurasana ɗon janngina. Muslim bo ɗon tawi ɓe fottino haa Naysabura. Totton Muslim feli nanugo Bukhari ɗon wolwa, nde o nani Bukhari fooɗi hadisol gootol. O wi sey o nani ko o anndi ɗo pat walaa ko o anndi, o tokkan ɗum. Kanjum waddi kan lan sanadi luural maako be moodibbo maako. O wi o tokki Bukhari tan ɓe dilli. To Bukhari tawi mo o ɗon janngina. Bukhari ɗon jooɗi. O janngini, o janngini, o mani hadisol, o wi duuɓi 40 hannde mo o janngini hadisol ɗo, walaa isnad lutti isnadu hadisol ɗo. O leppiti, o laari Bukhari dimbay. Dimbanay mo hoore, waɗay ni. O lori fahin o mani ngol, bana maagol walaa. O leppiti, o yi Bukhari faalay mo. Nde o wolwita tamre man on, sey o wi, "Ya Aba Abdillahi, takallam," o wi o ɗon wolwa. Bukhari wi mo, "Ustur ma satarallah." Allah to ɗon suddi ba, huunde taa suddutu nde. Ko Allah suddi ɗo, accu ɗum, taa suddutu. Ngam Muslim wi mo, "Haddis, yewtu." So o wi hadisol ma ɗo, fa innahu malihun walakinnahu ma'lul. Ngol belngol kam, maana ngol pat ngol ella. Na yi ko suddi ko fuɗɗi wangugo na. O sankini mo zarfu. Warti a sey moodibbo amin ɗo, kanko fu walaa ko anndi on ɗum. Taa o wara o waɗa do'a, sey to a timmini janngirde, a wona mo o wara o waɗa do'a. A tawa o jooɗi o mawɗo tasba ma. Ɓaawo o dilli man walaa ko fe'ataako. To timmi jotta kam moodibbo an ka ɗo haa ton. Maɓɓite fankaaji, maɓɓite ɗon pat ɗo yiida. O ɗo tasba maako, to timmi war waɗana min do'a, Allah barkiɗin janngirde, shi kenan, haala timmi. To a yi ɗo man ɗo, o wi Muslim acca banni. Muslim sali, amma ɓaawo ton nde Muslim ɗo yiɗi goonga. O ɓorti, o waɗi ka wancugo nde worɓe ɓe Bukhari limti man ɗo pat, o tokkiti ɓe sey o tawi banno Bukhari wi man. O wari o nangi hoore Bukhari, o hebbi, o wi: "Accam mi hebba kosɗe ma. An ɗo walaa mo wanyata ma sey konne'en." Ngam man walaa mo wanyata ma sey to, kanjum waɗi ɓe wi, to a nani Bukhari, a nanan Muslim. O yiɗi jeyaaɗo Allah, sey Allah ɓaŋti daraja maako. Amma Amru ibn Aliyin, Daraqutni na kanko na Amru ibn Aliyin man. Ira waɗi duuɓi 306 danyaama. To haala anndugo addini ɓuri hadis, Bukhari en ɗo pat ɗo ɓaawo maako. Ilalu hadise ɗo, kanjum ɗo addini ɓuri haa ɓanndu maako ɗum woni. Kala hadis o ɓe fooɗi fuu. To kanko feli wiigo hadiseji kaza Bukhari en ɗo wooɗay, hadiseji kaza wooɗay kaza. To kanko bo nde o haɓi be Bukhari en ɗo, sey Allah lesni mo. A nanta Daraqutni ɗo, sey a nana mo haa mufradatuji to, nden bo o kalaldi mo. Nde alaada maako ɗo wari fe'ana ɓe ɗo jeyaaɓe Allah ni, sey ɓe acci mo banni mo ɗon. Muslim bo nde heɓi jeyaaɗo Allah tokki mo, haala timmi. Bukhari, Muslim. Ɓamti mo tan. Isnaduhu kaffaratul masjid man o. Allah wonana. O waylitina Musa ibn Uqba on, o wi an Musa ibn Uqba. Nden o jaɓi ngol fahinta haa Ismailu. Nde o wi o jaɓi ngol haa Musa ibn Uqba, o jaɓi ngol haa Suhailu, o jaɓi an Abi Salihi, an abihi, an Abi Huraira. Alhaali bo na hadisol Abu Huraira ba. Musa ibn Uqba bo fillay hadisol man. Ismailu on filli ngol, o jaɓi ngol haa Wuhaybu, o jaɓi hadisol Amru ibn Abdillahi. Na'am, Allah wono, na'am, na'am, Allah wono, na'am, Allah wono. Laaru fa nda illa Musa ibn Uqba walaa hadisol. Nden na ɗum hadisol Abu Huraira sam. Laaru kalaldi ban Muslim ɗo, o wi duuɓi waɗi 30 ko o jogi hadisol ɗo, walaa ngol sam. Nden ngol pat ngol ellaji. Na'am, Allah wono, na'am, Allah wono, na'am, Allah wono, na'am, Allah wono, na'am, Allah wono. Bukhari wari heppitini ɗum. To jotta ɗo asbabun nuzuli Abu Bakr waddi haa ɗo, yaade be asbabun nuzuli Nana Aisha man. O wi kanko o nani worɓe min ahlil ilmi, amma ko Zuhri yecci mo ɗo, o wi kat ɗum andal. Zuhri ko o jangi pat o dursan man. Rabi'a, Sheikhu Imam Malik ɗo, kanko jangini Imam Malik hadiseji ɓurna fu Rabi'a man. O ɗo janga haa Zuhriyu man. To o yehi haa Zuhriyu, o jangi, o jangi, jango Zuhriyu wi'a o lorna hadiseji o jangi man. Sey o tawi moodibbo ɗo yiɗi darnugo mo. Sey o nasti, to o hooti saare Imam Malik waran janga maako. O yi hakkilo Imam Malik mari. Sey o wi jotta kam, Malik, to mi yahan mi janga haa moodibbo am Zuhri ɗo, ndi kam tokka yaadugo be man. O yehi o jangini ɓe hadiseji ko watta bana 100. Jango ɓe wari. Zuhri wi Rabi'a lorna. Rabi'a wi barka mo woodi mo waawata ɗum to na ɓinngel ɗo. Imam Malik ummi dari lorni hadisol ɓaawo hadisol, hadisol ɓaawo hadisol, haa hadiseji go pat timmi. Zuhri wi mi ɗon yi'a irin ɗo kam min tan Allah hokki ɗum, sey woodi mo Allah hokki ɗum feere. Hakkin saatugo hakkilo maako ba Qur'an o nyalle 80 o dursiri ɗum, Zuhri man. Hakkilo o mari. Imam Malik nde yehi hofi yaade nden wari mo mi yi ko Zuhri watta. O wi ase o ɗo kana o ginnaaɗo moodibbo. Nden mo o ginnaaɗo. O jangini, o timmini, Imam Malik darni mo. Haa o waɗi ɗo puccu o dillani, Imam Malik darni mo, wi a ƴamta. So o yurmini Imam Malik, o wi jotta goɗɗo jangani haa ƴamta. Hakkilo ma ɗo famɗi ɓuri sembe. O jippi puccu go, o jaabi mo. O ka kanko be Imam Malik fa. Goɗɗo janga huunde faamay haa lora ƴamta. O yurmini Imam Malik ɓuri sembe. O wi o ɗo jooɗa haa maylisa haa waɗa bana duuɓi 5, kala ko ɓe jangini fuu nda hoore maako ƴamtata. Amma jotta ɗo Imam Malik darni mo, o heftay huunde feere haa ɗo ƴamta, yurmi mo masin. O wara le haa en diga kam, defte pat en tonki ya naani ɗum pattike. Abu Bakr wi, fa anzala Allahu inna safa wal marwata min sha'airillahi al-aya. Qala Abu Bakr. Abu Bakr ibn Abdurrahman fa na Abu Bakr ibn Abi Quhafa. Fa asma'u hadhihi al-ayata. Nazalat fi fariqayni, o wi o ɗon nana aaya o ka jippi haa geɓe ɗiɗi. Na Lansari woni Awsu be Khazraju kam. Kilayhima, kala geɓe man fuu. Fil ladhina kanu, aaya ɗo ka jippi haa ɓen ɓe laatake, yataharrajuna, ɓe ɗon ɓillina, an yattawafu, no ɓe yaha haa, wato hakkunde Safa be Marwa fil jahiliyati, ɓe yaha bis Safa wal Marwati, nden walladhina, e ɓen yatufuna, summa taharraju an yattawafu bihima fil islami. Yowwa, kanko a yi Lansarinkooɓe man nasti haa be woɓɓe feere. Kanko o wi o ɗon yi'a ɗon asbabu nuzuli aaya. Min ajli, ngam sabu anna Allaha ta'ala amara bit tawafi bil bayti. Allah umri ɗum ɗuufa suudu Kaaba. Wa lam yazkuri Safa. Abu Bakr wi Allah wolway haala Safa. Hatta dhakara dhalika ba'da ma dhakara tawafa bil bayti. Sey nde o wolwi haala ɗuufaaki suudu tawon, nden o waddi haala Safa be Marwa bo ɓaawo ton. Kanjum bo sey nde sahaabo en yehi ƴami. Bukhari wi, babu ma jaa fi sa'yi bayna Safa wal Marwati. Babu ɗo ngol ɗon jangina naane wujubu Safa wal Marwati o jangini. Jotta bo yahuki haa Safa be Marwa man. Ibnu Umara wa qala wi, radiyallahu anhuma, as-sa'yu, yahuki kam, min dari Bani Abbadin ila zuqaqi, faago e ɗate Bani Abi Husaini. Ta sala ton. To ummi saare Bani Abbadin ni, to yotti haa dow laawol ɓeɗo Abi Husaini ne, shikenan, Marwa timmi haa ton. Ta sala ton man, ɗo ka naane, ɓe ka naane ɗum howaama ɗum ɗon. Ɓe usti ɗum ma jotta ka warti. A fotay a tarta a timmina ma, sey a waɗira heɗɗum. Nden kooseeje man bo timmi. Pusidaama. To amma Safa ɗo a yi kayre haa ayni man haa jotta e lutti nde mawnde man. Bukhari wi haddathana Muhammad ibn Ubaidillah ibn Maymun ibn Harisi. Yecci amin. O wi haddathana Isa ibn Yunus. Yunus ibn Abi Ishaqa yecci amin. O jaɓi hadisi on ɗo an Ubaidillah ibn Umar. Ubaidullah ibn Umar, wato Ubaidullah ibn Abdullah ibn Umar. Umar ibn al-Khattabi. Wato kamɓe ka saare pat moodiɓɓe fa. Laaru Salim ɓiyiiko ɗon nder moodiɓɓe Madina njeeɗiɗo. Kanko bo moodibbo sahaabo'en. Nda baaba maako bo Annabi wi, "Laqad kana liman qablakum min al-umami muhaddathun. Fa in yakun fi ummati ahadun fa innahu Umar." Saare pat. To, a yi wato woɓɓe na ko moye heɓata ɗum kalali kam. Ɓurna to a nani innde kalaldi, ko nde ɗon wi'a ɗum. Caɗɗum kalaldi wara danya kalaldi man. Kalaldi kam, sey a tawa kalaldi kam danyi debbo tan, ɓiɗɗo debbo danyata. Na o danya ɓiɗɗo debbo, o danyan debbo on tan, o ɗo man yottay haaje o ɗon ba debbo. Jotta laaru daga sahabo'en man, sey ɗum Musayyibi ɗo, wara danyi ɓiɗɗo debbo gooto. Sey ɗum no Jubayri. Ko naane tiddata uba maako ɗum tawi. Kam waɗi ngel nde wari danyi. Abu Huraira, kañum waɗi ɓiɗɗo debbo man wari danyi. Nden Ubadatu ibn Samit kam o wi soobaajo maako man maayi neeɓi ma, alaa ko watta ɓaŋa ɓaŋa man. Mo a nani wahande fuu ɗo, amma saare Seydina Umar bo, daga Hafsu. Hafsu ibn Umar, Umar ibn Ubaidillah, Ubaidillah ibn Abdillah, Abdillah ibn Umar, Umar ibn Khattabi, kamɓe fuu ɓe moodiɓɓe tan. Yehi wooti haa taaniraaɓe laaru Umar ibn Abdul Aziz en. Ɗo kam fuu taaniraaɓe maako. Hafsu no, laaru Asim no Sabitin. Asim no sahaaboojo to ɗo, nde o danyi ɓinngel sahaaboojo kulniiɗo, joomu karamaaji go. Nde Seydina Umar yi karamaaji o waɗi, nde o heɓi ɗo gorko, o wi to kanko ma ɓinngel ngel o ma innde maagel Asim. Waya to ko waɗani mo tokara. O mawni to haa kanko on, wato haa maako Umar Abdul Aziz e ɗo wurti. Saare woore ɓe pat. Kanjum nde Ubaidullahi ma be Abdullahi ibn Umar.